Dinas Perhubungan Banjarmasin memindah tihang penerangan jalan umum nang berada di perempatan Jalan Lambung Mangkurat atau di bundaran Kantor Pos Banjarmasin Tengah ke kawasan ruang terbuka hijau Kamboja Banjarmasin. Dibongkar wan dipindahnya tihang PJU nang di sekelilinginya berdiri taman vertikal tersebut lantaran banyaknya kasus kecelakaan karena pengguna jalan menganggap sebagai jalur bundaran untuk putar balik. Dinas Perhubungan Banjarmasin memindah tihang penerangan jalan umum atau PJU nang berada di perempatan Jalan Lambung Mangkurat atau di bundaran Kantor Pos Banjarmasin Tengah ke kawasan ruang terbuka hijau RTH Kamboja Banjarmasin. Dibongkar wan dipindahnya tihang PJU nang di sekelilingnya berdiri taman vertikal tersebut lantaran banyaknya kasus kecelakaan karena pengguna jalan menganggap sebagai jalur bundaran untuk putar balik. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin Slamet Begjo, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu, 7 Desember 2022. Menurut Slamet Begjo, relokasi pembongkaran tihang PJU nang keberadaannya dianggap mengganggu transportasi pengguna jalan ini sudah dilakukan beberapa hari lalu. Kemudian dipindah ke kawasan nang terbuka di Taman Kamboja di Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah. Slamet Begjo memadahkan, Dinas Perhubungan Banjarmasin sudah empat kali melakukan pemindahan tihang PJU, salah satunya tihang PJU nang berada di perempatan Kelayan. Pemindahan PJU sebenarnya yang lebih lagi kan kemarin ada taman vertikal gitu ya, taman vertikal yang di dalamnya ada PJU. Permohonan itu oleh teman-teman dari BPTD wilayah 15 Provinsi Kalimantan Selatan, yang mana keberadaan PJU dan taman vertikal itu cukup mengganggu dilihat dari sisi transport atau lalu lintas jalan. Kemudian yang kedua, mengefektifkan fungsi ATCS. Itu yang diminta dari teman-teman BPTD untuk dipindah. Kalau kebetulan ada beberapa yang sudah dialih terkait dengan keberadaan PJU yang di tengah simpang, apakah tiga dan empat. Contoh yang dulu simpang tiga Maji juga pernah dibongkar, kemudian simpang empat Kelayan itu juga dilepas, yang simpang lima Kamboja juga sudah dilepas, yang terakhir ini di simpang empat Mentari. Slamet Begjo menambahkan, biaya operasional pemakaian listrik penerangan jalan umum nang berada di RTH Kamboja Banjarmasin sangatlah besar bila dibandingkan dengan penggunaan biaya operasional pada penerangan jalan umum sebelumnya.